Tréistómh caiiliúint goine Corcaigh bhí géarthaid Gaillimh le buan nuair a thugdraigear County Laois. Ar airid lo nuair air le County Laois champíní chonast a chlí. Bhí ceanna farta I méleach na slua den cheann seo. Ráine mórin I ggéar gáilisteach, ráine mórin a gáiltíis den passisteach go glóite in sinna go seocha an Laois. Seans beidir is den seo méle chóil, seans a chóil go héisio cóil le Laois. Trasna go dtí Alvin Davern alchan cí. Davern is tá seans a chóil go héisio cóil intach ar fádaigh. Alvin Davern bhí cléir gáilisteach steach sa spás go dtí Róisín Leonard. A bhí Róisín in fel tugann sí steach an seo iris go dtí cléirí. Bhfuil sé cléirí. Cóil eile! Bhíon cóilbáide I cappagur an consin ar head Trasna go dtí Louis Ward is steach an sin a bhfuil seans a chóil eile méle chóil cóil eile ag na Gaillimh agus Olivia Devlin a chuid I tíocht na gáineal na Hangaí. Canín isteach sa spás, Cán an chuntarteach isteach sa spás, seans a chóil méle chóil go hiisiol agus I báite sa neangach in sin ag an anlár páirte Murray Glynn cóil eile go na Gaillimh. Bhí an cón isteach sa spás a go dtí bhfuil go fáil anna líorthid ar fad an cán sin bhfuilte go dtí ban na Gaillimh gáil chun cíine seo tá seans a chóil eile I méle chóilinn seo agus tá sí báite a sa gól anna éasca ar fad agus I fórór go tháinig isteach ar a bád. Can't fight take on rate to the concha. Look, so how can you live here? But isteach am méle chóil ce isteach sa gól I chliachtain si. Is a gól I chliachtain consin. Cóil eile go Gaillimh agus ní hinna bhí geiste cíanna ach sin a Harlan. Cóilbáide Laois an locht a go leor ticin amach bhfuilte ag agus tá an concha go just na forthairchaí freisin agus I pucís os an join Murray Glynn. Níl dóirí ruha bhfuilte go dtí Craobh de méle cóil eile an seach go cóil a fáilte agus a bine an cóilin is ag Róisín Leonard